Үтүө сырдык күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Иһирэх эйгэлээх дьиэ кэргэн аналлаах биэриибитин дьиэ кэргэн аналлаах биэриибитин саҕалыыбыт. Онон бүгүн биэриигэ эһигини кытта бииргэ Мария уонна Ариан Свиновоевтар. Бүгүн оттон урбаанньыкка аналлаах биэрии буолуоҕа, онон элбэх ыаллар биһигини кытта бииргэ буолуохтара. Ол курдук, оттон ылан көрдөххүнэ, бу урбаан диэн туох диир буоллаххына, биир аҕыйах аҕыйаҕа суох биир хамсаныы буолар, онон дохуот киллэрээһинэ биир уопсай дьарык дьиэ кэргэҥҥэ хайдах буоларын билиэхпит. Бүгүҥҥү күҥҥэ урбаан эйгэтигэр ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар урбаан дьиэ кэргэттэрэ туох сыаллаах-соруктаах, хантан хайдах саҕалаабыттарын туһунан маҥнайгы иккис түһүмэхпитигэр кэпсиэхтэрэ уонна үһүс түһүмэххэ биһиги ийэ үтүө холобура олоххо бэлэмнээх буолууга туох көмөлөөҕүн, холобур буоларын туһунан билсиэхпит. Биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит доҕотторунан эппиэт эҕэрдэлээх оннуттан туох эрэ ыйытыылардаах буллаххытына хайдах даҕаны биһигини кытта суруйсан кэпсэтээрин оннуттан биир эйгэҕэ буоларын диэн тураммыт биһиги биэриибитин саҕалыыбыт. Дьэ, биэриибитин саҕалыыбыт. Ол курдук маҥнайгы түһүмэххэ биһиги Христофоровтар дьиэ кэргэттэрин көрсөбүт. Ол курдук Луиза, Петр, кинилэр урбаанньыттар. Үөрэ-көтө көрсүөххэйиҥ үтүө күнүнэн, ыалдьыттарбыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бастан туран отто билсиэххэйиҥ. Хайа дойдуттан сылдьаҕытый, хаһан, ханна билсэн ыал буолбуккутуй? Бүөтүр, ыал аҕата. Сөп. Оттон үтүө күннэн көрөөччүлэргэ уонна оттон мин бэйэм Тааттаттан төрдүлээхпин, атаак ийэм Усяна, Луиза Улаанаттан Уус Алдан уонна Чурапчы аҥардах. Устудьуоннуу сылдьан билистэхпит. Оннук общага ини. Асу береге мен Тугуна оннук 6-16 общага олорбуппут. Онно оннук ааннарына сылдьар этибит. Оннук курдук билсиппит, онно общий доҕоттордаах этибит, ол доҕотторбутун кытта сылдьан. Бэйэ ханнык тоха өрүмүккүнүй халааҕа? ФТИ ювелирбын. Ага, Антон. Пединститут. Луиза. Пединститут. Начальный класс учитель. Ага. Дьэ уонна то урбаан эйгэтигэр хайдах тиийэн хааллыгыт, хаһааҥҥыттан саҕалаатыгыт, бу ураты, дьэ чэпчэкитэ суох идэ диэн этиэххэ наада. А то урбаан эйгэтин хаһан хаалаабыт диэн диир буоллаххытына, то 19 сылларга уже хаалааппыт, бу санаатаххынан маннык атылыр этибит ону маны. Наар дьонум Усянаҕа олороллор буллаа дии. Онно Усянаҕа мал ыытар этибит, оннук атлыыр этибит, онтон оннук холону хатаамаммыт обычно үлэбитин үлэлии хатаабыт үөрэхпитинэн. Ол Москваҕа тиийэн юбилейдыы хатаабытым, онтон төттөрү кэлбитим, онтон буккуллан тэккиллэн урбааҥҥа киирэрбин, оттон һин билэр этим эрдэ. Урбааҥҥа киирэрбин, оннук курдук хаҕалаан Сүрбэ сыллаах оҕоломмуппут. Сүрбэ сыллаах оҕоломмуппут. Онно уже Эдгар диэн улахан уолбут. Уол. Уол. Оннук курдук это уже эппиэтинэс улаатан хайаан уже улахан дохуокка тахыахпын баарар этибит. Ол иһин урбааҥҥа холоммуппут оттон оннук чэпчэки уол буотах. Ону уже сүрүннээн тугунан дьарыгыраҕыт онно урбааҥҥытыгар? Сүрүннээн урбааммыт билигин. Билигин холобура онлайн маҕаһыын арыйбыппыт Айтоп диэн. Онно аэрогриллэри, пылесостары атлыыбыт. Техникалары, сезонный товардары, батуттары. Онлайн маҕаһыын. Онлайн маҕаһыына. Былырыын былаанан тутуунан дьарыктаммыппыт. Ол иннинэ маҕаһыынна этибит. Интоп диэн билин үлэлии турар эмиэ. Сүбаадык. Ону курдук. Ата бу урбаанньыт буолум диэн эрдэтэн былааннаах этим диигин дии. Ол аата бу иитиллэн кэлбит туохтуу элэбэтэр бэйэн маннык баҕа санаан курдук буолар буолар дуо? Ким эрэ баҕар төрөппүттэрин иин баҕар ити эйгэҕэ сыһыаннаахтара дуу? Инеме өр баай тукуйдаабытым. Онтукам мана аҕам була туох хоппар предприниматель буллаайы. Ханна да үлэлээбэт этэ, бэйэтэ бэйэтигэр үлэлиир. Ону көрөмүн үлэ куһаҕан да хаһан да диэбэт этэ. От души сылдьар этэ. Ону көрөммүн ата бу бэйэм эмиэ ол урбааҥҥа тардыспыт моһолоох, аны урук-уруккуттан билэр курдук этим эмиэ. Ол үтүө барабын диэммин. Оттон хайа баҕара саҕалааһыҥҥа иһин биир дьиэ кэргэн кэргэн өйөбүлэ элбэҕи быһаарар Оннук буоллаҕа буоллаҕа дии. дии. Ойох. Бастаан эн баҕа санааҥ этэ бу урбаан эйгэтигэр үлэлиэххэ диэн эбэтэр Иккиэн дуо? иккиэн тэҥҥэ Биир санааҕа. токуйдаан, бииргэ иитэн таһаардыгыт дуо? Тэҥҥэ токуйдаабыт буолуо. Оҕобутун бастакы оҕобутун төрөөн бараммыт икки ыйыгар таҥас заказтаабытым үөрэнэн баран. Онно ол таһаалым тиийэ барда. Улахан урбааммытын таһаалым. Ата Луиза эн өттүгүттэн төрөппүттэргэр эмиэ итинник туох хайысха бар дуу? Хоох. Атын бар диэххэ сөп, но кинилэр туохха бюджетка үлэлииллэр оскуолаҕа агин. Оннук кыра эрдэхпиттэн инник туох хаалбыт, но папам аҕам буллаҕына хайын аайы үлэлии барар тутааччы. Ол иһин эмиэ кыракый туох баар дии саныыбын. Бу үчүгэй хаартыскаларын көрөбүт. Үлэ үгэнигэр. Бу дьиэни тутууга да? Дьиэ тутуутунан эмиэ былырын дьарыктаммыппыт. Былырын дьарыктаммыппыт. Инне бэйэҥ олох биригээдэ булаҥҥын халайар үлэҕэ сырыттыҥ дуу, бэтэр бэйэҥ олох илиигинэн тутан хабан эмиэ. Эх, биһи улаартан эрдэ предпринимателлаахпыт дьэ. Аны тутууну уруккуттан эмиэ боробулуохпун баарар этим. Боробулуохпут диэн бу Луизалын немесе баады холоммуппут. Бу дьиэ иһигэр олох үлэ хамнас боҕото буола турар. Маһыммыт. Бу маһым билин да еще баады билии турар атлаабыппыт. Чугас дьоммут көмөлөһөллөр этенар. Постоянно чугас. Бастакы хаҕалааммытыттан эбээлэрбит, эһээлэрбит диэн. Но доҕотторбут хамай тоох ремонт буолун барытыгар кинилэр ыҥыран диэбит. Онтон тутууга киирдэххинэн аҕа кыннабын кытта тэҥ үллээппит, Луиза аҕатын кытта. Тутар диэтэ дии. Кини тутааччы түөр, производство түөр, мин булаана продажа түөр диэбит. Ону билдиир этибит. То былырын улахан оҕо собуйан булбуппут, тутууга улахан маннык билиитэ оһох диэххэ дуу. Кини ол опыттаах буолан тутар да үчүгэйдик. Ону курдук үчүгэйдик үллээппит, оттон быйыл так тохтоттубут. Тон хин биир туох диэххэ урбааҥҥа бэйэни көрдөнүү бар диэн. Любой от души үлэни көрдөөн көрдөөн. Аспыт биэрэлэргэ мэнни дииллэр этэ дии. Оттон өссө даҕаны салгыы атын хайысханы игин боруобалыыр баҕа баар оччото. Баҕа баар аха, билин бу маҕаһыыҥҥа хайыжабыт. Атыы эмиэ. Дьэ үс оҕолооххут, элбэх оҕолооххут, дьэ хырыһыллата оҕолордооххут. Онуттан хайдах бириэмэҕин аттараҕытый бартын дьэ? Эһиил. Үксүн дьиэ хаһайката Луиза. Дьэ Ийэтэ. Үксүгэр дьэ дьэ кыра эрдэхтэриттэн массыына олордуут да ордуут диэбит. Но бу кэнники иһин эбээлэрбити улаатыннар уже эбээлэргит эбээлэригэр игэн хаалларабыт. Уна десака дьалар диэки уолаттар. Хастаахтарый? Улахан ол? Төттөөх. Төттөөх. Орто уол, кыра уол иккилээх. Онно кыспыт 11 ыйдаах. Ээ, олох кырачаан киһибитти. Бары биир хастаахтар, биир тэҥҥэ улааталлар. Оннуга. Биири да көрбүт, үһү да көрбүт, хинэ биир диэн этээччилэр. Оттон оҕолор кыралар, һин биир оҕолоргутун кытта тэҥҥэ улаатаргыт буолуо, дьэ оҕо иитиитигэр бэйэҕит туспа туох көрүүлээххитий? Наһаа элбэх үөрэтэллэр олох. Оттон туох диэххэ оҕо бу кэнники тукуйдаабытым оҕо киһини бытаардар эбит, онно уже киһини түргэтэр эбит диэн. Холобура үлэҕэ, холобура оҕо диэн маҥҥын һин биир түүннэри барбаххын ханна даҕаны холобура диэ, уже эппиэтинэстээх киһи буоллаҕын Эрдэ барыаххын наада, десанттан ылыаххын наада. Ханна эрэ кимнээх эрэ аны күлэдии дьыллар һин биир кырдыгым сыыраҕын ол гынан баран һин биир эппиэтинэс ылаҥҥын ол оҕолорбутугар барабыт диэн диэ. Оннук курдук оттон бу биһи испитигэр хайдай. Ото биһи Сахалыы иитэҕит оҕолор. Аха, хахалыы, хахалыы хаалаллар. Онно маннык хадыр свобода пространство бар диэн хайуун. Олор тугу ыстахтарына, дьаттахтарына машы улаханы кыһыбаппыт. Гынан баран улахан уолбут сыты хос. Буол аата буол. Алтайдаах киһи олох хайыр хин биир кыһыддар диэхэ. А так маннык туох биэрэ хатыгын? Маннык свобода. Ажатар бу ажатар. Эми холобура маннык вопрос ыйытабын. Үөрэнэр Билигин телефон көрөҕүн дуу, либо хасын оҕолору тонньугун диэн утуй диэн холобура. Онно быыбар биэрэ хатыгын. Аны холобура хэптээх быыбар иһин биир оҥорор. Билигин утуйам сута хасын оҕолору тонньуом диэн утуйар диэбит. Ини курдук маннык свобода туох оҥоро хатыбыт. Биһи решениены бэйэбит принимайды хатаабаппыт, кинилэргэ биэрэ хатыбыт. Бэйэҕит чааны дьиэ олороот. Чааны дьиэ олороот. Тон дьиэ үлэтэ бүппэтэ буолуо тэҥэ. Аттан билигин Наһаа дэриэбинэ курдук буолах, уже барыта туох. Газ бар, благоустройство бар, барыта бар. Септик омотуруха надо просто вовремя он угутта. Битте онно улахана. Оттон Луиза эн түгэнэ кэрэ көттүнэн хараҕынан. Оттон олорбуппутун курдук олоробут, ас астыыбыт. Суунабыт, тараанабыт диэбит курдук. Петр наһаа чуйдук ас астыыр быһалаах дии. Социальнай ситимнэргэ көрдөхпүтүнэ дьэ Петр элбэхтэ астаабыт буолар дьэ ол видеоны көрөн ааһыаххайыҥ. Айаргилига алус минньиэс түргэн лаваштаах эттээх рулет биһиэхэ наада лаваш, сыр, фарш, томатный паста, барбекю соус уонна айттуоптан аэрогриль. Лавашпытын ылабыт, фаршпытын кутаммаммыт барытын биир тонкий слой гына равномерно барытын биһэбит. Ону биһэргитиэр арыый кытаанахтык баттаан биэрэрин Онтон томата паастабытын ыламмыт, эмиэ биир тонкий слой гына равномерно биһэн маммыт сыыр кутабыт, сыыры төһө баҕараргытынан уонна маннык плотно рулет курдук эрийэн биһэбит. Оннук эрийэн кырбастыыбыт, кырбастаан маммыт спашкаламмыт. Спашкабытыгар угабыт, миэхэ биэстэ биэстээх айары кирийбэр аҕыс штука батта, аҕыс штукабын ыламмын туустаатым икки өттүттэн, туустаан бараммын айары кирийбэр 15 мүнүүтэҕэ 160 градуска ууран истим. Оннуттан бу видео курдук олус минньигэс, ылан боруобалаан, сохраняйдаан, доҕотторгутугар үллэстин. Минньигэстик аһаан доҕоттор. Олус минньигэс. Дьэ кырдьык олох диэн киһи эрэ сиэн баҕарар дии. Билигин отто эбиэт кэмэ, дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ бу курдук түргэн, тарҕаан бу курдук мип-минньигэс аһылык астаныаххытын сөп. Дьэ хаһааҥҥыттан маннык астаан видеоҕа устар буоллун, манна бу видеоны эмиэ таҥыахха, устуохха диэтэххэ чэпчэкитэ суоҕа, онно бириэмэ бөҕөтүн ылар дии. Устааччы эбэтэр Луиза дуо? Бу үксүгэр дии. Үксүгэр Луиза уһулар. Онто бу ити бүтэһи видеоны бэйэм уһулбутум. Маны холонон көрөн диэххэ ду. Луиза ми бэйэтэ уһулааччы ата. Иккиэн хайыы дьыл билин. Маны билигин бу холуура Reels диэн дьэ. Холуура интернет ситимигэр буоллаанан уже проявленность надо. Холуура бу билиҥҥи үйэ хайдыахха наада диэн дьэ. Ким проявленный оҕол киһи арый мин хаалыы дьаһаныгым. Ол иһин хайдан иһиэххэ наада, проявленность наада ол иһин холобура бу манна ини көрөҥҥүт кэллэхпит эмиэ дьэ суперпозиция курдук биһиэхэ. Онон элбэх приложение кэлэр эмиэ тугура гыныахха наада диэн ону курдук туһанаммыт бу уже хайыы дьабыт. Оҥоро Ити төрүлэлэ. Аха, уонна маҕаһыыммытын рекламалыыбыт одновременно, уонна бэйэбит эмиэ хайдабыт. Хайдан иһэҕит. Аха, уонна дьон эмиэ бэйэтэ тардыһан иһэр диye курдук. Руйаллар хайыыллар. Ынырыы үчүгэйдик астыыр эбиккин олох Махтал. Рецепторгын иин хантан ылаҕыный? Бэҕэ токуйдугут дуу, эбэтэр эрдэ боруобалаан көрөн баран баһатаннаҕына дьэ астыыр эбиппит көрөөччүлэргэ Барыта бастакы биирдэ астаан бараммыт дьэ. Биирдэ астыыбыт, онон көйбүтүн устан иһэбит. Сороҕор интернет ситимиттэн ылабыт, сороҕун бэйэбит токуйдуубут, импровизациялыыбыт диэн Эбэт наһаа үчүгэй. Ото киһи иһин биир киһиттэн үөрэнэр дии. Үтүө холобуру иһин биир атын киһиттэн ылар. Эһиги бу урбаан өттүтүгэр сайдыы иин өттүтүгэр туохха эмэтэ үөрэнэҕит игин то? Аха үөрэнэбит. Хас биирдии хардыбытыгар наставниктаах этибит. Билин наставниктаахпыт эмиэ. Биһиктээр элбэх дохуоттаах киһи. Кини тугу этэр ону оҥоробут диэбит курдук. Иһин биир ыарахан ыарахан кэмнэр үөскүүллэр урбаан өттүтүгэр. Иһин биир ханнара кырдык түһэн ылаҕын. Тохтобул баар. Эмискэ таххан кэлэҕин. Ол онно наставниктар олох сөптөөх туохтары этэллэр мынык. Тыллары, хүбэлэри. Хүбэлэри. Эмиэ бэйэбит талабыт, уруйабыт, онно курдук эмиэ возможноһынан барда. Ааҕарга тигин болу диэрбэх пайна. Аха, кинигэ ааҕабын. Билигин кинигэ русска ааҕабын. Да кинигэни мээнэ аахпаппын, кинигэни үөрэтиэххэ наада диһаным. Үөрэтиэххэ. Биирдэ аахпаха уонна ааҕыахха наада биир кинигэни. Бэдэ. Оччоҕунан дьэ иҥэринэ. Искэ киирэр эбит. Эрдэ просто ааҕар этим. Билин дьэ өйдөөн эрэбин. Ото бу дьиэ кэргэн тирэҕигэр бу урбаанынан дьарыктанар дьыала биир туох эмэтэ сабыдыалы биэрэр да үчүгэй өтүтэ, куһаҕан да өрүтэ. Бар буо диэһин биир. Постоянно үлэ туһунан эмиэ ханаан баран сылдьааччыкпыт. Онтон хабан ылабыт эмискэ. Туттаах бу үлэ туһунан санаатыбытый диэн. Ону в моменте буола сатыыбыт. Бу кэнники эрдэ эрдэ иһин туохтара диэбитэ. Сыһа-халты туттан. Бу сылдьаҕын оҕолоргун кытта ну үлэни ханыыдьаан. Күөн баша тиһигэ сылдьар. Инник куһаҕан маай хим биир оттон бу кэргэммин кытта эмиэ ыарахаттардаах буолар. Ол же курдук үчүгэйдэрдээх буолар диye курдук. Ну үчүгэй элбэх курдук. Хим биир кыртык кыырсар алаҕын инньэ курдук хим биир кыртык өйдөспөххүн. Уна чаастаах үлэ буолбатах буллаа дии урбаан эйгэтэ диэн дии. Хим биир эн төһө элбэхтэ үлэлээбиккиттэн оннук туох кэлэр буоллаҕа дии. Дохуот кэлэр. Төһө эффективно биремээн тутагыттан. Эбиттен. Сыһаларга чөйдүк үөрэниэххэ наада уонна Иккистээн повторяйдаамыхха наада эбит. Оттон маннык диэн бар дии. Дьон сыыспытын биһиги хатылыах охтаахпыт диэн. Оннукка хайдаҕай? Өлөтөр бэҕэ сыыспыккытынан эрэ бараҕыт дуу, өлөтөр дьон ошибкатыгар үөрэнэҕит дуу? Аха, Отенне иһин биир араа-бараа булар. Дьон холура ону хатар киһи сознание бу биирэ этэр бытта холура диэ. Ону өйдөөбөххүн. Бу кинигэни бастаан аахтын диэ, өйдөөбөххүн диэ. Ону курдук эмиэ киһи сознаниета буолар эбит. Ону эттэҕинэн даҕаны көрдөххүнэн да үөрэммэххин. Онтон бэйэн оҥорон маҥҥыдьа үчүгдүк үөрэнэҕин. Онтон уже ааҕаҕын, онтон уже онно кэһэдэҕин дьэ бастакы ошибка. Онно уже иккистээн ааҕаҕын була, как бы ону көрөҕүн дьэ, э бу киһи маннык сыыспыт эбит диэн дьэ уже осознание кэлэр эбит киһиэхэ маннык. Кинигэҕэ эмиэ уже курдук. Маннык хаҥаттан хаҥаа үөрэнэн иһэҕин. Бастакы хардыыларга иһин биир сыһалар баар буолар. Оннук ба. Киһи таһыма арый кыра буолар диэхэ ду. Бастаан онтон уже таххан иһэҕин, таххан иһэҕин, таһымы дабайан иһэҕин. Ону үчүгэй. Оҕолор Луиза оттон оҕолоргун көрүүнэн эн дьарыктанар буоллаҕын дии дьиэ кэргэҥҥэ. Оҕолор майгылара эҥин билиҥҥэттэн биллэр дуу, бу ийэлэрин Биллэр курдук, буоллаҕа. аҕаларын курдук диэн. Биллэр аһаа. Улахан уолбут мин курдук. Оннук туттара-хаптара игин. Онтон орто уолбут, кыракый уолбут бу аҕатын курдук. Кыыспыт пока биллибэт. Наһаа кыракый. Кыракый да. 11 ыйдаах. Арый спокойно. Баҕар үһүс оҕо буолан буолуо. Кэтэһиилээх кыыс оҕо буолла. Аны кудуга. Бу дьаллар. Бу. Улахан уолбут. Үлэҕэ тэбис-тэҥҥэ сылдьыһаллар төрөппүттэрин кытта. Жестко. Бу уол папа ема сылдьа блин. Оҕо үс сааттан эмиэ аҕатын батыһан диллэ бытта. Ону курдук уже үс сааһыгар туолбута. Оннур жолох папа. Көрдөрөн туран дии. Ата дьиэ кэргэнин туоҕу үтүөгэстээххитий? Ханна ордук сылдьаргыт сылдьан сынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Тан ыллыбыт да ханна эрэ баран барыахпытын сөп. Но бу кэнники иһин биир планирование диэҥҥэ үөрэнэ сылдьабыт дии. Баскыһанньаны семейный күн оҥоро сатыыбыт дьиэ кэргэммитин кытта. Оннотон Дэриэбинэҕэ хайын Айылҕаҕа сылдьаҕа. Онно барабыт аһаҥа эбээлэригэр игин барабыт. Парка дьиэхэ, орто дойдуга барыахха. Ини курдук бар. Ото үлэ жестко оннук олох үгэн ботах буллааран. Ото иһин биэх бэлэмин аттара хатыбыт. Бу билин холура ол планирование үөрэнэ дьабыт иди оннук курдук былааннааммыт хайы дьабыт. Ини курдук. Атын любой киһи тугунан диэхэ. Хайдах барар. Билин холура хатаска олоробут. Чааны дьиэҕэ таһырдьа төһө баар дьаллар. Вообще тахама дьаллар. Тугунумматтар. Таһырдьа сылдьар бириэмэлэр элбээтэ. Элбээтэ. Аллах ылыйан сүрбай. Ото бу үлэҕитигэр бэҕит наймылааһан бу үлэлитэр дьоннордооххут ту холобура эбэтэр иккиэн эрэ. Билигин дьэ. Бу билигин хаҥарда хаалаатыбыт ол иһин пока киэбит эрэ. Кинилэр үлэ дьабыт. Холобур былырын тутуу өттүгэр холобур элбэх эбикки буола да? Аа былырын тутууга офиска аҥардас биэс хэттэ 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 этэ. Онна ону таһынан биригээдэлэр бааллар этэ. Не дьону кытта тэбис-тэҥҥэ үлэлэһэр эмиэ олох атын туох буолуо дии. Атын наада, сыһыан наада дьону кытта кинилэр хамнастара, таба тайаныылара дии. Ото бу саҥа хаҕалааччы урбааннарга эһиги тугу сүбэлиэтигитий? Урбаанньыттарга. Урбаанньыттарга бу саҥа хаҕалаатылар уонна киһи ти ыһыктанан кэбиһэригин кэмэ баар буолуон сөп буолаа даҕаны бааллар. Мен инне инне туох вывод оҥорбутум. Хем биир хаҥарды хаалаан ки хачта буолар дии. Хачта буолар кредит ылар Ону кредит ылыман диэхим баар ол. Лучше не стоит, то ханан кредит ыллаханан туох. Хаҥа Ха, эн хаччым бар бу бүттэ. Онтукун бүтэ алар онно эн оннук проблемаң хаалаалын сөп. Оннук хабалаа киирэн Хабалаа киирэн хаалаан онно уже атын үлэни тукуйда. Уже эн энергиян уже ол иэс эрэ төлөөһүн улахан хаалар. Ону уже атыннык киһи көрбөт тукуйдаах булан хаалар. Бар дьыалаҕа ылан эбиэххэ сөп. Холобура уже иһин опыттаах, уже тукуйдаах булаханан үлэлээн уже бороболаан бу манна уктахпынан хайдар ди булаха угухаап. Но ол гынан баран начинающийдага иһин биир кредит ловун диэн токуй кэлэр. Олох хайаан да кэлэр. Ото государство иҥин көмөтүнэн туһана сылдьыбыккыт то? Ах. Государство көмөтүнэн марше туһана иликпит. Барыта ол кредит ламмыт хайаабыт. Үөрэтэн баран туһаныаххытын сөп буолла да? Аха, үөрэтэн баран туһаны хайап баар буллааны. Билигин хотон элбэх быһалаах дии судаарыстыбаттан иһин туһаналлар, аҥы хаалааччыларга. Соцконтракторы. Отто ити биһи хаалаамыты туохта көмөлөһөллөр ити государствоттан пособие. Оҕолор пособиелар хачыта түһэр. Ону Оҕолорбут олох виделар. Инвестиция. Нам оны туһаға таһара туһаға таһараатааччыбыт. Ол урут клининг клининг бастаан арыйбыппыт. Онно бу бастык уоба хачыта түспүтүнэн холоро оборудование буппут, көрхер ине кудук паровой таҥас оҥотторбуппут ине кудук. Наар ине кудукка баран иһэр. Демократия тугун быһаараҕатта. Онон ол хаччытын туһаҕа ыытаҕыт үчүгэй баҕайы диэбит. Холобураатын сиргэ барыаҕынааҕар бу кэнники даҕаны ханаан эргийэн көрдөххүтүнэ бу хаччы оҕо хаччыта туһаҕа барбыт эбит Туһаҕа барар, аха. Инник кудук. Уонна оттон чугас дьоммут көмөлөһөллөр этэ постоянно. Ийэлээх аҕабыт, эһэлээх эбээбит, ону махтанабын, көрө олороллор олус. Төрөппүттэр көмөлөрө диэн Төрөппүттэр көмөлөрө, чугас доҕоттор көмөлөрө олох хамыт наадалаах эбит баһанаатах. Чэ Петр, маны тиэхэйин. Урбаанньыт хайдах буолуохтаай? Урбаанньыт мен ханаабар толлубат жестко түһүөххэ сөп. Ханаҕа батытыахха сөп. Вообще жестко жестко. Ынырыктык түһүөххэ сөп. Ол кэмҥэ тостумуохха наада. Хин биир туох баар, сырдык баар буолар, хин биир хараҥа тыһырдыкка таххаан, хин биир түһүүлээх тахыылаах олохпут. Ону курдук ото хорсун ханаалаах буолуохтаах мен ханаабар. Толлубат толлубат хорсун ханаалаах уонна эппиэтинэһи ылынар киһи элбэх хаччыны оҥорор эбит. Эппиэтинэһэ бэйэҥ кыра оҕо буоллаххына, эйиэхэ ону уже маннык кыра оҕо курдук хаччы биэрэм баран аһаа оннук курдук кэлэр. Онтон эппиэтинэһэ уже ылынаҥҥын үлэлээтэххинэ, эйиэхэ улахан киһи курдук оннук курдук хаччы кэлэр. Тэ мин энергияҕа итэҕэйэбин, барыта иһин биир энергия, ону вибрация. Ол онно холобура киһи Ответственность элбэҕи баһарар эбит. Луиза санаата хайдаҕый иннэ? Оттон эмиэ инник курдук сөпсөһөбүн кэргэммин кытта. Онно боруобалаан иһиэххэ наада толлубакка эрэ. Элбэҕи. Тохтонон толлубакка. Уонна биир этэмэбин. То уонна лучше хаҕылыы буолахатынан наставниктаах хаҕылыххынан. Ки уһуйааччылаах бардаххынан намного чэпчэки буолар. Бириэмэ түргэтиир. Бириэмэ түргэтиир, сыыһалары этэн биэрэн сөп. Ону состояние ученика хадьыханаада, ону куду истэҥин ону бар. Барын ону итаараабытым те. Онно туох диэн тугу итаарылларбыппын диэн. Бу холобур бэйэн эрэ кыайбаккын буол. Холобур урбаанньыт доҕоттордооххо тиийэн буолуо диэ, табаарыстаргытдаахха тиийэн буолуо диэ. Оттон кинилэр кытта билин алтыһаҕыт хайдаҕый? Алтыһабыт. Бу хин биир урбааҥҥа киирэхпиттэн манна хин биир киһи эйгэтэ олорон иһэр, окружение олорон иһэр, хин биир доҕотторбут эмиэ бааллар, предпринимательство доҕотторбут эмиэ бааллар. Оттон алтыһабыт аха. Бу Ханаан тастаһар да буоллаххыт. Аха, билигин холобура маннык тех маннык тем. Оҕолонон оҕолонон хаалбытым жестко эрдэ. Ол иһин маннык тэйэн хаалбытым доҕотторбуттан оннук буолар эбит дии. Ол кэмҥэ тэйэрбэр кырата доҕотторум аччаабыттара, чээн эттэххинэ. Антон бу билигин дьэ оҕолорбут иһин улаатан хайаан бу эйгэбит дьэ үчүгэй хамнаанара дьону кытта билсэн-көрсөн. Оннук же эмиэ иннэ эмиэ энергия. Хайдах инник курдук. Чэ махтанабыт Бүөтүр Луиза Христофорта дьэгигэнтэригэр оннуттан бу эһиги урбааҥҥыт өссө даҕаны кэҥии-хаҥыы оннуттан сайда турдун кэлбиккитигэр махтанабыт. Оттон биһиги күн доҕоттор кылгас угуйукка барабыт, оннуттан арахсан хаалбаккаҕыт тэҥҥэ бииргэ буоларын диэн ыҥырабыт. Онон аҕыйах мүнүүтэнэн көрсүөхпүт. Кылгас угуйук кэннэ биэриибитин инин диэки ыытабыт, күөх экраҥҥытыгар чугаһаан, улаатыннаран биэриин биһиги кэрэ буолуу эйгэтигэр дьиэ кэргэн дьэ туох урбаан дьыалатынан дьарыктанарын туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Ол курдук перманентный макияж маастара тренер Лана Дмитриева кэргэнинээн Алексейдыын, Алексей аппаратный косметолог буолар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Это бастатан туран билсиэххэйиҥ, эһиги Дьокуускай куорат олохтоохторо буолаҕыт, хайа дойдуттан силис тардыылаах буолаҕытый? Мин Дмитриев Алексей диэммин, мин төрөөбүт дойдум Амма Болугура, но десятый оскуолам барытыманна ааспыта, ол иһин дьэ куораппын диэхпин хэпти. Мин бу куоракка төрөөбүтүм. Иккиэн куорат оҕолоро Оннотон хайдах билистигити, хаһан ыал буоллугутуй? О, биһи тапталбыт остуоруйата 98 сылтан 28 августа 98 сылтан хаҥаламмыта. Ырааппыт эбит Биир оскуола үөрэммиппит. Аны хаямары туохха площадь Ленина сиппит. Ол хаҕана били туох интернет индиан хоох болла ди. Көндөрүм маннык көстөн билсэҕин диэбит курдук. Вот. Ол онно дьэ чугаһаабыппар арай кыыһым мин иин билэбин бытта диэтэ. Хантан билэҕин ты же сайсааский диэб ба. Онтон в итоге кэлин билбитим Лана миэхэ пионер вожатайды диэбит эбит. Мин Алексейтан 5 сыл аҕабын, аха. Онон болар ол оскуола эрин хадьан меник паҕайата онно өйдөөн хаалбыппын. Вожатайды хидьаммын. Онтон ол площадь Ленина билсэһэбит. Ол кэнниттэн аҕыйах күнүнэн ото билсиһэн баран мин тирэһим үтэ албыта кыратын биллэҕим диэн. Онтон балар аҕыйах күнүнэн балар туохха колледжка, медколледжка. Уже үс күннэн ба, первый сентябрь. Мин арай иккис курспун. Манна эттилэр зубной врач зубной врачтар кэлбиттэр барыта уолаттар үһү тахсан көрөбүт да диэбиттэригэр арай түспүтүм ол буолум киирэн кэллэҕэ. Алексей киирэн кэллэ. Мин киирэн кэлбитим буола кыргыттар бары халааттарын кэтээстилэр. Арай мин эрэ киһим атын курдук. Дьону чугаһааммын эттэм диэ. Мин атаарыбын да диэтим. Ону атаар диэтэ арай. Арай атаары барбытым. Племя объединение билэҕит ынырык ыраах. Ол хаҕана вообще пригород. Онно тиийдим, арай тиийбитим. Ыйытам, мен бу дьиэҕэ олороҕун да диэн. Аһаа, бу дьиэҕэ олороҕун диир. Тыый, оттон мин бу дьиэҕэ эмиэ бастыыр подъездка квартиралаахпыт диибин баһы. Онтон дьэ өйбөр ханыбын маннык биир оскуола үөрэммиппит, биир колледжка үөрэнэбит, биир дьиэҕэ олоробут, арай судьба быһалаахпыт да диэн дьэ. Туох да мээнэҕэ буолбатах дии санаатыгыт. Арай Алексей Мэник хуоҕа этэ буоллар, онно таба көрбөккүн булла да. Айдах ту. Оо, хаттан хим биир Мин биир бэйэн киһин, бэйэн киһин бу. Оннук буолла. Аха, уонна таҥараттан көрдөөн ылбыт киһим. Туоҕунан церковь таһынан ааһан иһэммин олох ол күн билс көрсүөхпүт эрэ иннинэ таҥарабыттан көрдөспүтүм олох күн аайы бииргэ уһуктар, бииргэ утуйар, кэпсэтэр, наар бииргэ сылдьар киһилээх буолуохпун баҕарабын диэбиппэр ол көрсүһүннэрдэҕэ дии. Ону күлүүлээх бака сэннээхпит, эмиэ били мысли материальные деньги лаана Хүлбэ хабыт рестораҥҥа олорбут, ону этэр кыргыттарыгар девчонки, вы когда у Бога просите, просите конкретно диир Ну, туга этэҕин диэн. Мин бу хүлбэ ханарайто баран истэбин. Бир туох церковка маннык тыас хэп онно именно таптыыр таптар киһитэ көрдөспөт. Ону мин көстөн кэлэбин. Ону этэр биир этэрбин умнаашпын дир. Бай буолуохтаах диэбит. Ону мен эми күлэн тоҕо бардым ону этебин. Лаан онто өйдүүн да студенны дьэмит остановка остановка туран мин наар этэр этим ди. Куракка наһаа да элбэх массыына хаатыр биир эмит тырыттаах массыына миэнэ буотах диэп эти баар ди пробокспына өйдөбүн диэбит. Күндүк киһи баҕардаҕына конкретизируйдук. Барытын чопчулаан биэриэхтээх диэн. Дьэ то косметологияҕа дьэ хайдах тиийэн хааллыгыт? Мин балар мин балар били акушер үрэхтээхпин сөп. Ону балыһаҕа үлэлии сылдьыбытым, ол гынан баран балыһа миэнэ буолбатах. Блин, наһаа чугас ылынабын барытын. Уонна дьоннор ытыыллара, хайыыллара, ыарыылара наһаа өр аһардабын ону. Билигин буолар ити кыра уолбутун оҕолунан баран декретныйга сылдьан, ол хаҕана били хим бир хаччы буоллаҕа дьибут да эдэр ыалга барыта хаччыга кубулуйар дии. Ол иһин буолар хаччылаах үлэни көрдөөбүтүм. Онон буолар курсы агранщик кэнин бүтэрэн бараммын, аны ИПЛ Даймоҥҥа агранщигынан үлэлии киирбитим. Онно киирэммин буолар өр буолбатаҕым. Кып-кыра таастары үөрэнэр хамнас тахсыбатаҕа кыайан. Ол иһин буолар аны золотникка үлэлии сылдьыбытым, продавеһынан, онтон буолар EAP диэҥҥэ үөрэнэн барааммын баан үлэһитэ буолбутум. Өр сылларга өр өр сыл онно үлэлээбитим. Андьаха ситиһиилээх лаана дии. Ол бааҥҥа үлэлии сылдьаммын буолар «Человек года» диэн званиены ылбытым по, по России. Вот Дальний Востоктары таһаарбытым аһаа вот онтон буолар дьэ ол сылдьаммын буолар били наар медик үөрэхтээх буоламмын наар красотаҕа барыахпын баҕарар этим. Красотаҕа барыахпын баҕарар этим. Өссө сетевойунан дьарыктана сылдьыбытым. Ити Мерикей диэнинэн онно эмиэ ситиһиилээх этим. Лидер бизнес-группа буола сылдьыбытым. Вот онтон буолар чэ ол Эмскэҕэ хайда эрэ били перманент хамнастаах диэн дии. Уонна красота, ол иһин бу перманеҥҥа үөрэммитим. Бу билигин ахсыс сылым буолла дьарыктаммытым. Үөрэтэбин, 200 примерно учениктаахпын. Үөрэппит кыргыттардаахпын. Международный тренер дии. Аха, онтукаларым буолар үлэлии сылдьаллар манна Дьокуускайга, атын да куораттарга бааллар. Мин буолар бэйэм билигин международный тренер компании Тинель диэммин, уонна судьуйанан, уонна спикеринэн Казахстаҥҥа сылдьыбытым, Грузияҕа сылдьыбытым уонна Турцияҕа сылдьыбытым. Ото Алексей дьэ бу эр киһи бу идэҕэ сэдэх көстүү дии. Макияж. Сэдэх кэллиҥ. Макияж фотох булан Онтон лааным арай үлэлиир да үлэлиир хэп ону мин хайыбын бу. Көрөбүн реально ол хаҕаны холото суох. Күҥҥэ уоннуу күн киһини ылар. Эбиэттэрин думнан кэбиһэр. Киһэ кэлэн массыынан ылабын, киһим ытыыр даже. Хылайан ытыыр этэ. Онтон дьэ киһэ диэн хаччытын ааҕар, Массыына таххаалар эмиэ төптөрө кэлэр диэбит курдук. Онтон буолла арай миэхэ этэр, Алеша мин туох ылыахпын баҕарабын дии, мин аппарат для удаления татуировок ылыахпын баҕарабын диэтэһэ. Ону буоллаҕына баран үөрэнэбин ин диэт, ону мин эттим, ладно мин эмиэ медик үөрэхтээхпин дии, давай мин барабын дии, эн холон хоох буттар диэтаам дии. Ону буолла этэр өстө туох диэтини, там еще билеты надо менять, айка ин диэт, ону кыһырдым мин, айча бэйэм барайын диэтим. Онтон ким токуйдааман чээн бар диэт. В итоге мин бардым, бараммын үөрэнэн кэллим. Вот онтон диэнник иккиэн наар уже хас бэһис сылбыт иккиэн диэбитте. А так ол да иннинэ наар бииргэ үлэлиир этибит биир монеттаах иин диэнтэн хаҕалаабыппыт. Ол онно эмиэ бииргэ үлэлии сылдьыбыппыт. Онтон продуктовай маҕаһыын киоскалана сылдьыбытым. Мин Алексей буолар обувной маҕаһыыннан сылдьыбыта. Онон ман бартан дьоккун Ону бу билигин санаатахха буолар ити олохпутугар баар түбэлтэлэр бары биһитини бу манна аҕалаарылар бэлэмнээбит курдуктар. Бу билиҥҥи үлэбитигэр барыта барыта наада. Ото кэлин санаатахпына иһин бир услуга будан востребованная дии санаатым. Ити ата атыылааһын кыдьы барыта интернет нөҥүө атыылар хайылар дии. Онтон манна именно дьону көттүллээҥин хайааҥын услуга ордук дии санаатыбыт. Вот уонна балар икки оҕолоохпут. Икки оҕолоохпут, икки уолаттардаахпыт. Улахан уолбут 31-дээх. Казахстаҥҥа баар, кыра уол 24-тээх, Хабаровскайга баар. Быйыл бу үөрэҕин бүтэрэн баран магистратураҕа дальше киириэхтээх. Кыра уолбут буолар биһитини кытта эмиэ дьарык үлэлиир. Кини хаас оҥорор, уос оҥорор. Перманеҥҥа ити ковид бириэмэтигэр үөрэппиппит уонна бу билигин кэлэн дьарыктанар. Үлэлиир оттон клиеннардаах бэйэтэ ол клиеннара миэхэ кэлбэттэр даҕаны кинини кэтэһэллэр. Ону ол эйгэтин кини бэйэтэ талла. Ол хаҕана буолар туох этэ били ковид буолбутугар кини Кытайга үөрэнэ сылдьыбыта ол хаҕана ону били манна кэлэн хааллаҕа дии куоракка ону үлэ буолбакка сылдьыбыта били онлайн үөрэнэр буолан бириэмэтигэр түбэспэт этэ кыайан онтон ол бириэмэ буолар миэхэ биир татуировщик уол үөрэнэ кэлэ сылдьыбыта хааска. Ону көрөн баран ийэм эттэҕэ дьэ бу уолаттар эмиэ хаас уос оҥорорго үөрэнэллэр эбит диэн уолгун үөрэтэн баран бэйэҕэр үлэлэппэккин да диэн. Ону чэкирдик оннук гыныахха наада эбит диэммит. уолбутун бэйэбитигэр киллэрбиппит. Ну, предлагайдаабыппытыгар сразу хэрэйбит этэ. Ону если за обучение деньги көрдөөбөтөххүнэ, оччоҕуна попробуй диэбит. Билин идэтин хөбүлүүр. Билин хөбүлүүр, аха. А так Бұл олорор. Бу өтөрдү? Үлэлии олорор. А так IT-га барда ди. Аха, кинииттэхпит 4 сыл буола олорбуттара. Ол кыспыт буолар бу турар. Кэлэ сылдьыбыта. Ааспыт сайын ону ити эмиэ хаас оҥорорго только ламинирование, окрашивание бровей диэҥҥэ үөрэтэн баран эмиэ үлэлэппиппит бэйэбитигэр. Оло дьиэ кэргэнинэн биир эйгэҕэ бикти. Оҕолор эмиэ. Ото бу косметолог, аппаратнай косметологтан дии Алексейтин ыйытыахха дьэ киһи сирэйин көрүнэригэр хас сааһыттан көрүнүөн нааданый? Отон уже билигин отуттарыттан, 35-тэриттэн көрүнэн бараллар. Мин лаанам түөрт көрүнэн барбыта. Вот. Аны эмиэ подругалара этэллэр этэ, наһаа эрдэ көрүннүн, типа там тугун да суох бытта, үчүгэй бытта дииллэр этэ. Ну, киһи эрдэттэн көрүнэр ордук, конечно. Ди. Отонно билин Алексей миигин ол мое лицо диэн ааттыыр. Былырын биэһэмин толбутум. Э, биэһин та. Уонна буолар урут буолар били студенны һыртахпытына, это эдэр дьон наар Алешаҕа этэр Биэһэмин туоллахпына цена тахсыаҕым конкурска кыттыам диэн. Ону быйыл буолар ити конкурс красоты буолбута дии. Таар кудай. Буһалга. Ол онно кыттаммын номинация ылбытым Күн Далбар диэн буолбутум. Онон тылбын туппутум. Цена тахсыбыт. Тылыгар турар авиат. Оттон бэйэҥ иллэҥ кэмҥин туһалаахтык, бэйэҥ баҕараргынан аттарахатыыгын. Биһи буолар наһаа элбэхтик путешествуйдуубут. Иллэрээ сыл биир да ыйы көтүппэккэбит айаннаабыппыт. Кэлэн икки нэдиэлэ үлэлии-үлэлиибит, наар баран хаалар этибит. Клиенттан мөҕүллэбит. Быйыл буолар чэ үс ый нэһиилэ тулуйабыт. Үс ый нэһиилэ тулуйабыт, уонна иһин биир бар наар айаннаан тахсабыт. Массыынанан айанныырбытын сөбүлүүбүт, а то уонна ол самолетунан наһаа часто көтөбүт. Пока сен хоҕуна, пока арый эдэр эрдэхпитинэ күрэйдээн халык диэн сылдьабыт. Инник такуйдаах. Аны оҕолор улахаттар, сиэннэр кырдьык кэлэ иликтэр, ол иһилин буоллар ол бириэмэнэн туһанан хаалыахха атахпыт илиибит ыадьыбат даҕаны диэн. Билигин ити дьоммутун көрдөхпүтүнэ барыахтарын баҕараллар да кырдьык кыайан хаампаттар инде курдук билэ ыарахан буола. Хин бир киһи путешествиянаар үксэ хааман таххаҕын де. Сүүрэн хааман таххаҕын. Аны бу бэйэбитигэр үлэлиирбитинэн буолар туоҕа астынабыт киһи свободный. Свободный хаһан баҕарар барыахпытын иһин, хаһан баҕарар кэлиэхпитин син. Уонна билэппиккэ дылы иһин биир биһи дьону кытта үлэлиир буоллахпыт. Дии дьоннор буолар ол ырайдарын оҥотторо, харахтарын, уостарын оҥотторо эрэ кэлбэттэр. Кинилэр иһин биир психолог курдуктарбыт кэлэннэр, ону маны кэпсииллэр. Ону ардытыгар буолар били элбэх киһи ыртаҕына киһи иһин биир ылайар буоллаҕа дии. Ону ити айаннар биһиэхэ наһаа наадалар бараммыт хаҥаттан энергияланан, күүстэнэн кэлэбит уонна балар клиеннарбытыгар биһи үөрүүнү уонна үчүгэй эрэ бэлэхтиэхтээх буоллахпыт. Төлөһүлүн бэйэбит сылайбатах дьон буолуохтаахпыт диэн саныыбын. Сынньанан киһи эбии күүс-уох атын санаа даҕаны ылынан кэлэр буоллаҕа дии. Аны мин процедура Мария Ыаргылаах оҕус. Ол иһин дьону эмиэ кэпсээн аралдьытабын, хайыыбын хэп. Аны уолум аш тиийэн мааматыр этэ Аю, папа, каждый день одни и те же истории рассказываете. Вот это Руслан Тумин, а я кэпсиэхтээхпин, туох буолбутун кэпсиир буоллаам дии. Ол иһин диэти хаҥа кэпсээн ырыла, хайыы эми айанны хатыбы тиин диэби курдук ти. Оттон ик диэттилэр бу услуганы оҥорор ити тыҥырах тоҥороочулар, кыламан тоҥороочулар биир үксүн кэпсээннэринэн бэйэлэрин клиеннарын тардаллар диэн. Оннук курдук буолуохтаах. Хынньана кэлэллэр диэн. Биһи клиеннэрбит аймахтарбытыгар кэлэр курдук кэлэбит дииллэр. Били остуоруйаларбытын барытын билэллэр. Биһи интернекка аһаҕастарбыт эп, ардыгар мөҕүллэбит даже ити теща миин мөҕөр миигин тоойдоххуна наһаа аһаҕастаргыт диир мээлэ-мээлэ кэпсигиит ону маны кырдьык туу да истээппит буолли ону буолла этэбин бу биһини семейный бизнес диэн дьон эрэнэн кэлиэхтээх биһиэхэ диэн итэҕэйэн хайаан ол иһин кэлэн оннук бараллар дии А то уонна семейный бизнес диэн именно ийэлэрин аҕалаллар биһиэхэ чүөчэлэр эрэ сылдьыбаттар дьээдьэлэр Алексей процедуратыгар эмиэ кэлэллэр ол иһин буолар кырдьыктыы семейный бизнес кэргэн даҕаны семьянан бары кэлиэхтэрин син маамаларын иҥинти кэлэллэр Кэнники бириэмэҕэ киһи тас көстүүтүгэр маннык болҕомтону уурар буолла дии уоссайынан. Онтон бу аҕам хаастаахтар холур кэллэхтэринэ олох туох буолуохтарын сөп олох маннык эдэрдэригэр түһэн хаалыахтарын сөп эһиэхэ кэллэхтэринэ. Ду эдэтэр биир күнүнэн буолбакка холур хас эрэ Мин процедурам буолар үчүгэйэ диэн били уостарын, хаастарын оҥордум даҕаны сразу көрөллөр дии. Сразу чүөчэ олох эпикэл олох атын атыннык хааман тахсар диэн көрдөхсө үөрэн-көтөн тахсар сразу көстөр. Онтон Алексей процедуралара буолар. Ити, например, хаас удаляйдыыр буоллаҕына, онтуката сразу буолбатах время наада да. Атын ханнык эрэ процедура. Ити час мас лифтинг диэн процедурата, ол процедурата болар хайыыр. Сразу көрдөрөр. Мин бастаан хаалыр баҕа били удалениены халаатаамын дии. Удаление уонна карбоновый пирин оҥорор этим. Ону удалениең кыдьык биир ыйынан көстөр сырдыыра. Карбоновый пирин хотя бы үстэ оҥороххо наада, чой результаттаах буолан хэп. Ото шрамы хуох гыныахха хэп туу тиник аппаратный косметолог. А, миэхэ оннук хоох. Атак гыналардан гыналар аха. Ол именно туох атын аппарат. Миэхэ оннук хоох. Тириини кытта үлэлиир барыта бириэмэлээх буолуохтаах оһоругар. Арый оттон сааһырыы кэмигэр аха пигментный пятна тахсар. Да, дьон үксэ проблемата это пигментный пятна. Оннук аппарат эмиэ ылыахпыт. Биһи улаатыахпытын баҕарабыт, ол иһин эмиэ ити токкуйдуу сылдьабыт. Аппараттарбыт ыанара ыарахаттар, ол иһин ити кыралыы-кыралыы түһэн биир хайдан иһиэххэ наада диэн. Биир сайдыы буолар наада. Аты бэҕэт хайдах хайдаҕыты үөрэнэҕитий? Курстарга былаана постоянно курстарга хайдаан ди. Мин сылга иккитэ-үстэ обязательно повышение барабын. Наар үөрэнэбин. Вроде бы көрдөххүнэ хаас да хаас да самом деле били эпикала техникабыт им барыта уларыйан иһэр буоллаҕа дии. Ол иһин буолар наар сылдьабыт. Алексей мин кытта эмиэ семинардарга, конференцияларга сылга иккитэ обязательно барабыт. Оттон мин ити баһылаабытым де смаз лифтин диэн, ону буолла биирдэ биир кыыс кэлэн баайта Алексей, я так эппин билэҕин да диир, тоҕо диэн ба эн маны эрэ күүскэ оҥорор эбиккин диир, атыттар ону маны барытын оҥороллор, эн бу маны эрэ күүскэ оҥороҕун диэт, аны күллүм уонна эттим, хайда той Брюс Ли курдук эттин диир. Брюс Ли же говорил, я боюсь человека, который, я не боюсь, который 10 тысяч прием знает, а один прием хорошо изучает. Ол курдук диэбитэр күлэн тоҕорбуппут иккиэн. Ата онно туох процедураны ол? Ол буолла именно били ультразвугунан кожан иһигэр мин ожогтар оҥоробун. Ол ожогун оһоругар тардан биэрэр хэп. Тартаҕына любой били эт бустааны кыччыыр, любой баас оһоругар тардар диэн бутта. Ол иһин дьоннор где-то те 5 сыл курдук иин эдэргэр түһэҕин диэбит курдук. Наһаа үчүгэй дии. Онно хаама үчүгэй диэн кырдьык результата 20 бырыһыан сразу көстөр. Онтон остальное 4-5 ыйынан били тардан истэҕин аайы иһэр. Онон Араас эйгэҕэ бартыгар холоммуппут диэн эттигит дии. Онтон иһин биир эһиги тургутууну ааһаҕыт, барыттан туох эрэ бээҕитигэр үчүгэйин иҥэриннэххит дии. Ороҕор үөрэтии да курдук баара буолуо. Ну, биһиги көрөөччүлэрбитигэр баҕа аһана маннык урбаанньыттар холобура Эйгэ эһинэ буолла да. Бастаан хаҕылырга наһаа ыарахан. Ким да эйигин билбэт, хайаабат. Биһи бастаан хаҕылырбыта вообще ол кырдьык РГВ парабокспутунан Лаанабын оскуолаларынан, дьыссааттарынан дьиэлэргэ инбит да ону хаҥалаабыппыт. Ол иһин Лаана Шибалик этэр, тинтэгин этэрэ. Мин буолар этиэхпин баҕарабын саҥа хаҕалыыр дьоннорго дии ыарахаттар баар буолаллар. Хим биир ыарахаттар баар буолуохтара. Ол гынан баран мин наар маннык диэн этэбин. Төһөнөн эйиэхэ ыарахан, оччонон эн үөһэ тахсаары гыммыккын. Куттаммаккаҕын иннин диэки баран истиэн. Именно куттанар хиргэр эн улаатар сирин ол онно баар. Ол иһин буолар барыта баар буолуоҕа. Тэрилтэлэргэ үлэлииргэ биһиги эмиэ куттаммаккабыт оҥоробут хамнас ылаарыбыт дии. Онтон бэйэҕэ үлэлииргэ эппиэтинэс элбэх гынан баран, онтукайгын кыайдаххына Өссө биир үктэли дабайаҕын. Оннук курдук. Онон Ситиһии куттаныма. төрүөтэ оһутар быһылаах. Ордук оттон сайдыы суолун иһин биир маннык иккиэн күннээҕи иһин биир бу урбаан дьыалатыгар дьарыктанаргытыгар ордук ким эһиэхэ бу былаан иин өттүнэн оҥороруй? Блин, наар күлэрбитигэр дылы мин мастербын, мин СММ-мын, мин уборщицабын, мин запись ылабын, администраторбын, барыта мин диэбит курдук. Только үксалаана кини туох локомотив уонна туох били туох дииллэр гороскоп диэн барбыт ол онно кырдьык кыратык оонньуур буолаах мин рыбабын мин козабын ланово тигр онно туох стрелец о бары төдөн кини мин баһайар диye Ата баҕар эн көстүбэт күүс буолуоҥ диye. Мин поддержкабын аха. Постоянно Ким биир ылыыта, аҕалыыта, идьиитэ, таһыыта. Бастаан саҕаларыгар эн дьону барыта мин булбутум. Урукку ситиһиилэрим ити бааҥҥа да буоллун, Мэрикэйгэ да буоллун барытыгар мин, например, Алексея Хоох кыайыам суох этэ дии саныыбын. Кини илии-атах буолан, кини ханна эрэ этэн биэрэн, билигин даҕаны ардардытыгар илиибин түһэрээри гыннахпына, хабыс-сарыан этэр, эппитим ди кыайан суоҕа диэн. Миэхэ буолар ити тыл олох кыһыл тряпка курдук иһиллэр. Ол иһин буолар инник диэтэ даҕаны олох түһүнэ турабын. Төптөрүтүн хайаан биэрэр. Кымньыылаан биэрэр. Кымньыылаан биэрэр. Онтон ханнык эрэ кэмҥэ ханаҕын көтөҕөрө буолуо. Оны итинник уһун айаннарга баран иһэммит наар кэпсэтэбит, тии тугу гынарбытын, хайыырбытын. Онно реально мин ити кэпсээн кэбиһэбин дии. Аны буолла толоруохтаахпын диэн уже кэпсээтэхпинэ. Инник кэмнэргэ то түмсэ түстэххитинэ салгыы иннигитин былаанныыгыт, түмүк оҥосторгут буолуо дии. Аха. Чэ, Дмитриевтэр кэлэн ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Өссө даҕаны кэрэ эйгэ эһигини кытта бииргэ буоллун диэн ыҥырабыт. Көрсүөхпүт доҕоттор. Ийэ үтүө холобура туох баар олох эйгэтигэр барытыгар үөрэтэр. Дьэ биһиэхэ бүгүн Анна Прокопьевна Алексеева кыыһынаан кэллилэр. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Үөһээ Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ буолар уонна Сардана Васильевна Алексеева Саха Республикатын национальнай библиотекатын кылаабынай библиотекэрэ, Саха Республикатын култууратын туйгуна. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Аха, дьэ, Сардана Алексеевна аас бырааһынньыкынан эҕэрдэлиибит. Дьэ, библиотека күнэ үлэһиттэрин күнүн биһиги бэлиэтээтибит. Махтал. Дьэ, оннуттан билсиһиттэн саҕалыаххайыҥ бастаан. Билсиһиттэн саҕалыаххайын. Бэйэҥ билсиһиннэр бэйэҥ. Төрүттээххитий. Бэйэбитин билсиһиннэрэбит дии. Там мин бэйэм Хаҥаластан төрүттээхпин. Аҕабыт буоллаҕына Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх этэ. Мин сэрии кэмигэр оҕо сылдьан олох сэрии ыараханын, аччыктааһыны, сутааһыны барытын билбит киһибин, 91 саастаахпын. Онон оскуолаҕа даҕаны хойутуу киирэр этибит урут аҕыс сааспытыттан. Онон то дойдубутугар начальнай оскуолаҕа үөрэнэн уонна ой оскуолатын сэттис кылааһын бүтэрэн баран биһиги интэринээттээҕин иһин тулаайах ыйын буоламмыт культурнай сырдатар оскуолаҕа үөрэнэ киирбиппит элбэх оҕолор. Ити биэһэн сыллаахха. Онтон ону бүтэрэн бараммын мин хаҥа тэриллибит культура министиэристибэтигэр библиотекалар инспектордарынан эдэр баҕайы киһини анаан кэбиспиттэрэ. Ол аны үөрэхтээх киһи да суох быһыылаах этэ. Онно үлэлээбитим. Уонна дойдубар таххан эмиэ үлэлээбитим Покровскайга. Онон түөрт сыл үлэлээбитим. Онтон бээ үрдүк үөрэҕи ылыахха диэн бу орто үөрэхтээх кырабыт диэн мин сананаммын туохха Москваҕа библиотечнай институкка үөрэнэ барбытым. Дьиҥинэн барар кыаҕым суох этэ, дьонум дьадаҥылар, көмөлөһөр кыахтара суох. Ону буолла культура министерствота миигин те истипиэндийэлээхтэр эҥин уонна биһи да көмөлөһүөхпүт баран үөрэнэн үчүгэйдик үөрэнэҕин диэн ыытам ыытам испиттэрэ. Онон онно түөрт сыл үөрэнэн бараммын туох кэлбиппин бу национальнай библиотека бу билигин оҕом үлэлиир библиотекатыгар уруккута туох диэн этэ республикатааҕы Пушкин аатынан библиотека диэн этэ онно методическай отдел сэбиэссийэнэн анаабыттара бу үрдүк үөрэхтээх исписэлииһи онно биэс сыл үлэлээбитим үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитим үчүгэй коллективка Захар Тимофеевич Түнгүрээтэп диэн дириэктэрдээх этэ эдэр исписэлиистэрэ үрдээҕин өйүүр этэ партияҕа да киллэрбиттэрэ Уонна мин икки сыл үлэлээт Верховнай Сэбиэт грамотатын ылбытым. Уонна куорат Сэбиэтигэр депутатынан талылла сылдьыбытым. Оннук эдэр исписэлиистэр үрдээҕин оччолорго өйүүр этилэр. Онон үлэлии сырыттахпына мин кэргэннэнэн Үөһээ Бүлүү киһитигэр Алексей Василий Семенович диэн уолга кэргэн тахсаммыт Үөһээ Бүлүүгэ көһөр буолдубут. Ол биэс сыл үлэлээбитим кэннэ. Икки оҕолоохпут, уже ыал буолан бараммыт. Аҕабытын буоллаҕына обкомнар партийнай үлэҕэ ыытар буоллулар дойдутугар Үөһээ Бүлүүгэ. Онно буолла миигин культуралар министерстволар эмиэ идэтинэн туһаныҥ диэн суруктаах тиийдим. Ол гынан баран миэстэ суох эбит миэхэ. Библиотекаҕа да суох, ханна да культураҕа суох. Ол иһин буоллаҕына партия райкомун бүрүөтэ миигин Оруйаннааҕы коммунизм хардаҥата хаһыакка эрэдээктэр солбуйааччытынан анаан кэбистилэр. Мин билбэт үлэм иһин диэн икки кыра оҕолоохпун диэн аккаастанан көрдүм да, отто оччолорго партиялаах киһини олох туохтур буоллахтара дии. Оннук буолла. Анаан кэбиһэллэр. Онон онно харыс сири халбарыйбакка Үөһээ Бүлүүгэ 30 сыл хаһыакка үлэлээтим. Идэбиттэн тэйэн хааллым инньэ гынаммын. Ол 30 сыл устата үчүгэйдик үлэлээтим. Туох 71 сылтан журналистар союзтарын чилиэннэринэн ыллылар, чилиэнинэн ыллылар. Уонна онно ол, ол үлэбин кэпсээтэххэ элбэх буолар. Оннук буолла. 30 сыллаах үлэ диэн сүрдээх элбэх. Ол кини онно Үөһээ Бүлүүгэ били барыан иннинэ библиотекаҕа үлэлии сылдьан хаһыакка статья суруйар эбит. Орто эрдэттэн уже сурукка уопсайынан сурук өттүтүгэр олох үчүгэй. Уонна буоллаҕына ол туох икки брошюралааххын дии мама? Икки брошюраны таһаарбытым. Икки брошюралаах. Хатас библиотекатын туһунан бастыҥ библиотека үлэтин туһунан суруйбутум уонна Хатырык сельскэй библиотеката Хлопкова Мария Алексеевна диэн Максим Аммосов ийэнигин үлэтин уопутун икки бір тугу суруйбутум. Ол Захар Тимофеевич Түнгүрээдэп туга Кини биһитини үрдээҕин оннук туохха үлэлэтэр этэ, уоппут суруттарар уонна кинигэ издательствотын кытта кэпсэтэн таһаарар этэ кинигэлэри, брошюралары. Оттон Үөһээ Бүлүүгэ сылдьаммын эмиэттэн үлэлээн партийнай отдел салайар этим. Уонна туох бэйэм ааптарыска уонча кинигэлээхпин. Элбэх ыстатыйалары куруук отто суруйар буоллаҕым иһин биир хаһыат үлэһитэ. Үксүн партийнай темаҕа иһин суруйар этибит. Уонна мин үчүгэйдик үлэлээбит темам диэн Үөһээ Бүлүүгэ героинялары үөрэтэн чинчийэн икки кинигэни таһаарбытым. Оччолорго сүүстэн тахса героиня баар эбит Үөһээ Бүлүүгэ. Уонна армияҕа сулууспалаабыт оҕолортон биир оҕобут Үөһээ Бүлүүгэ тимир хоруоптаах кэлбитин иһин онтон мин соһуйаммын, аһынаммын бу туох туһунан армияҕа сулууспалыы сылдьан суорума суолламмыт оҕолор тустарынан өйдөбүнньүк кинигэ таһаарбытым. Дьоннорун кытта кэпсэтэн ыстатыйа суруттаран эмиэ ол ону дьонноро сүрдээҕин үөрбүттэрэ өйдөбүнньүк кинигэ баар буоллаҕа дии. Ол курдук уоннаттан Бу түөрт оҕолоохпун. Үс уол, биир кыыс. Бу таҥара биир кыыһы биэрэн ону ийэтин көрдүт диэн ыыппыт диэн баайсабын билигин. Онон бэйэм идэбинэн кыыспын ыыттым аны. Библиотека диэтэ сүрдээх үчүгэй идэ. Дьахтар киһиэхэ уонна куруук билии-көрүү, кинигэ ортотугар сылдьаҕын, ааҕааччыларыҥ да бары туох дьоннор буолаллар. Онон була кыыспын онно бэлэмнээтим. Онно киирэҕин диэн тугу оскуоланы бүтэрбитин кэннэ биир сыл библиотека үлэлээтэ, билсистэ бэйэтэ. Онтон Улаан Үдэҕэ иккиэн баран барбыппыт, онно дьэ үөрэххэ киирбитэ. Түөс сыл үчүгэйдик үөрэммитэ, түөс сылы быһа старосталаабыт этэ группатыгар. Онно кэлэн бу ону бүтэрэн баран дьэ бу идэтинэн билиҥҥэ дылы үлэлии сылдьар. Онон мин бэйэм идэбин биэрбиппин сирбэппин кыыспар. Удьуордаан. Чэ Сардаана Васильевна, манна ийэттэн иһин биир сылааһа, иитиитэ, көрүүтэ, истиитэ, харайыыта барыта эйиэхэ иһин биир баҕа түмүлүннэҕэ дии. Ол хайдах эбитий? Отон биһиги били дьоннорбут иккиэн мамам хаһыат үлэһитэ, папам былаана партийнай үлэһит, эппиэтинэстээх. Оны оту биһитин көрөрдөхпүтүнэ били эппиэтинэстээх буоларга, били эппит тылгын тутуһуохтааххын диэн оло били сэбиэскэй кэм буоллахпыт дьэ. Оны буоллаҕына маннык били ханаан көрдөххө били кинилэр үлэлэригэр сылдьар буоланнар биһиги самостоятельнай буолбуппут. Бэйэн бэйэҕитин көрүнэҥҥит. Дьээби бэйэбитин, дьиэбитин били бырааппын кытта улахаттарбыт уже били разницабыт иһин улахан, ол иһин былааны бырааппын кытта дьиэбитин аҥаардаһан һууйабыт, туохпутун кини муус киллэрэр, мин былаана аспытын астыыбыт. Дьуһуурустуба. Дьуһуурустубалыыбыт, ол дьуһуурустубабытын дьэ көтүттэхпитинэ эмиэ ол туга буолар. Ол курдук билигин мин эмиэ кэргэммин кытта холобура бу эн Марын ити оҕолору истэлэрин саныыбын. Бу эн маны үлэлиэхтээххин, мин маны үлэлиэхтээхпин диэммит арахсыбаппыт. Иккиэн били аҥаардаһан үлэлиибит эмиэ оннук. Кини иһит сууйар, ас астыыр, муоста эмиэ һууйуон сөп. Мин эмиэ кинини кытта бииргэ таһырдьа таһырдьа сыһабын. Ис төлөтүгэр иккиэн маннык наар бииргэ сылдьабыт, онтукабыт былаана эмиэ үчүгэй эбит. Үчүгэй буола. Барытыгар бэлэмнээх улааттаххыт. Барытыгар бэлэмнээх улаатабыт. Уонна оннук же эмиэ уолбутун били үөрэтэбит. Билигин хаҥа кэргэннэнээри сылдьар. Онно эмиэ ол кэргэнин кытта иккиэн бииргэ барытыгар иккиэн бииргэ састыыллар, иккиэн бииргэ дьиэлэрин хомуналлар. Били эбээһинэстэрин хайаан да маннык буолар эр киһи маннык гыныахтааххын, эн дьахтаргын, эн онон иһити уйуохтаахпын диэн баран дьыбаҥҥа ытынан кэбиспэттэр. Уонна Библиотека идэтин хайдах талбыккытый? Мин Ийэм шөбэтик бэлэмнээбитин библиотекаҕа оҕо сылдьаммыт наар сылдьар этибит. Детскай библиотекалаах этибит. Кинотеатрбытыгар. Ол гыммаран балаана хайда эрэ били туох хараҥа баҕайы этэ. Хайда эрэ били биир лампа игин диэбит курдук. Тоҕо эрэ маннык кыараҕас баҕайы иһиргэ олороллор этэ. Ол гыммаран оскуолабыт библиотеката биһиэнэ наһаа үчүгэй этэ. Улахан ба түннүктэрдээх, наһаа элбэх били детскай кинигэ бөҕөтө. Ол иһин буолуо баҕар, били хайда эрэ кинигэни кытта онно оту били хаҥа билистэхпитчэ библиотека үлэтин кытта агин. Онно буоллаҕына били дьиэбэр буолла улахан библиотекалаах этибит. Дьонум билигин даҕаны маамам кинигэни иһин биир хомуйар, мунньар. Онно ол библиотекаҕа били библиотекалаах буолан оонньуур этим. Кумааханнан формулярдары уурталаан маннык коробкаҕа элбэх баайан оҥоробун. Дьонум аатын барыта суруйабын. Уонна кинигэлэрин били кинигэ хаһыат ылар буоллахтарына дьол кумаахыга суруттаран бараммын туохтуур биэрэр игин этим ааха. Оҕордахыттан эбит буолла. Аха. Ону биле оҕордахыттан биле идэҕин билэр дииллэрин курдук эмиэ оннук курдук мин эмиэ идэбин онно уже талбыппын быһылаах. Библиотекарь туга наһаа интириэһинэй үлэтэ. Биһи үлэбит буоллаҕына били компьютерга да олорон билиҥи аныгыга олорон үлэлииллэр. Мероприятие да тэрийэбит, дьону кэргэни кытта үлэлэһэбит, холобура. Онон интириэһинэй. Диһандыбыт бэйэм. Ийэҥ үлэлии сылдьыбыт национальнай библиотекатыгар үлэлиигин дьибилигин. Эһиил 30 сылым буолар. Үлэлээбитиҥ? Эһиил 30 сылым буолар. Ырааппытча. Үөрэхпин бүтэрэн баран Үөһээ Бүлүү библиотекатыгар үлэлээбитим. Бу былаанан однокурсницаларбын кытта эчи. Однокурсницаларбытын кытта билсэбитэ. Ол улан да үөрэммит кыргыттарым буряткалары, тувинкалары кытта. Уонна олорго бile Бурятияҕа, Туваҕа бараһар, күлэйдии бараһар дьыбыппыт ити хаацката көстөн ааста. Мин билигин оҕолорум улаатан бары ыал буоллулар. Кэргэннэнэн сиэннэрим утуйа ыаллар, оҕолоохтор. Сүүрбэччэ курдук сиэннэрдээхпин. Сиэннэрим, хос сиэннэрим бааллар. Ону буоллаҕына дьэ билигин ол сиэннэрбин кытта үлэлэһэбин, били пенсияҕа тахсан бараммын. Сиэннэр күннэрин тэрийээччибин, мунньаммын. Дьонно барыта отчуоттаан, концерттаан, эҥиннээн. Ханнык кэмҥэ? Саас каникул кэмигэр саас тэрийэр. Саас ыйын туохтаах. Уонна били үөрэхтэрин бүтэр били үчүгэйдик бүтэрбит. Расистарга эмиэ пенсиябиттэн бириэмийэ олохтоох. Бириэмийэ биэрэр. Билигин да биэрэ олорор. Онон оҕолор үчүгэй интэриэстээхтэр итинниккэ. Эбээ бириэмийэтин ылаарылар, кыһаллаллар оҕолор. Икки бэйэм сиэннэрдээхпин, Анна диэннэр. Онон билигин мин туох армиям улахан. Молодец. Оҥордук. Оттон ааҕыыга эбээ эбээ эмиэ сыһыарара буолуо кинигэҕэ. Остуоруйа кэпсиир, дьэ билиги ол кыра эрдэхтэринэ билигин хос сиэннэрэ буоллаҕа дьэ уже элбэх хос сиэннэрдээх улахан хос сиэнэ сүүрбэтэ буолла. Моторо хос-хос сиэммитин көрүөхпүт өссө. Мин бэйэм буоллаҕына билигин туох нэдиэлэҕэ алта хаһыаты ыламмын ааҕабын, атыылаһан. Алтаны ылар этим, ону били Туймааданы хабан кэбиспиттэрэ. Билигин биэс хаһыат ылабын. Хаһыат үлэһитэ буоламмын хаһыаттан олох арахпаппын. Уонна туох баар кроссвордтарын таайабын. Кроссворд кинигэтин аҕалан оҕолор таайтараллар. Кинигэ ааҕабын, саҥа кинигэлэр бэлэх кэлбит кинигэлэр эҥин. Уонна араадьыйабын эрдэттэн истэбин. Телевизорга эмиэ аналлаах үчүгэй программалары, эһи программаларбытын көрөбүт, бу эйгэни кытта эмиэ көрөөччүбүн. Онон били бэйэбин туохпун кырдьаҕас буоллаҕым дии, онон били өйбүн туохтуу сатыыбын. Онон били оҕолоругар, сиэннэригэр эмиэ били кинигэ хаһыат ааҕара холобур буолан, биир эмиэ холобура кинигэни иһин биир мунньабын. Атыылаһабын даҕаны уонна үксүн били ааҕааччыларбыт игин да билэхтииллэр. Аны буоллаҕына биһиги аҕабыт төрөөбүт дойдута Боотулуу, Үөһээ Бүлүү Боотулуута. Ол Көтөрдөөх дьон учаастак. Ол Көтөрдөөххө буоллаҕына били библиотекарьдар буоларбыт быһыытынан маннык кинигэ кыра учаастак буолаҕайах үрбэттэн тахса ыгаллаах кыра кинигэ ыскаабын туохтаабыппыт туруортарбыппыт. Ол онно кинигэ ыыппыппыт уонна Боотулуу библиотекаттан эмиэ кинигэ барбыта. Уонна буоллааһыл аайы Чолбон журналга суруттараммын ол көтөрдөөх библиотека это был көмөлөһөбүт. Аҕабыт дойдутугар. Онон холобура бу истэр дьоннорго эмиэ били дойдуларыгар көмөлөһүөхтэрин баҕарар буоллахтарына, били хаһыаттарга, журналларга суруттаран ол оннук эмиэ ыыттарыахтарын сөп. Холобур оҥостуохтарын Холобур оҥостуохтарын сөп. Кырдьык да киһи ааҕыыттан чөл сылдьар, толкуйдуура даҕаны уларыйар буоллаҕа дии. Кроссворд иин таайдахына мэйиитэ үлэлээн холобур уһуннук да олорорго. Уһук үтүө холобур иннибитигэр олордоҕо диэн. Үөһэйэн хаалыам диэн кроссворду уонна ынырык түргэнник таайар. Тугу да хаалларбат, биири да хаалларбакка барытын таайар. Уонна хаһыат көрөр туох баар сонуну бу республика хонунун, Россия хонунун барытын Оҕолор буоллаҕа кини бары билэ олороллор. төлөпүөнү буккуйа сыталлар буолла. Ону биһи төлөпүөҥҥэ көрөбүт диибит. Хаһыакка тугу суруйбуттарый диилэр. Хороҕор кэллэхтэринэ титанный заалы буолан хааллыбыт. Бары биир хаһыаппын ыланнар ааҕаллар. Хаамай үчүгэй хаһыат буоллаҕа дии. Кырдьыктааҕы суруйар. Ону билигин ааҕааччылар хаһыатка ааҕааччылар сурутуултара аҕыйаабыт диэн наһаа онтон бile хомойор. Дьон аахпат буолбут диир. Билиҥҥи бile хаастаахтар эрэ ааҕар буолбуттар. бай саҥаллылар олох. Телефоҥҥа Телефоҥҥуттан Эмиэ телефоҥҥа информация. Киһини кытта киһи үчүгэйдик иитэ-хоро сэһэргэспэт да буолла. Бары олорон да туран итиннэ эмиэ оҕолор ити буккуйалар олордон дии түлүпүөннэри. Урут буоллаатта киһи үчүгэй баатык оҕолорун да кытта дьону да кытта атах сыпсан олорон чэй иһэ иитэ-хоро сэһэргэһэр игин буолар этибит. Билигин буоллаҕына ол хата бэйэм ааҕат хайыр буоламмын онон бэйэбин бэйэм даанар буоламмын. Хороҕор оҕолорбун мөҕөбүн ээ. Эһи кэпсэтэ кэлбиккит ту түлүпүөҥҥүтүн буккуйа кэлбит. Диэмин оҕолор. Эйин кытта оҕолор тэҥҥэ аахсаллара буолуо хаһыы тигин. Көрөбүт ааһа кэлэ. Оны булаччы били оҕор дэхпититтэн бары бииргэ олорон остуолга олорон чэйдиир онно кэпсэтэр буоллахпыт ол курдук эмиэ биһи дьиэ кэргэммит эмиэ оннук гынар этибит. Уолбут эмиэ билигин оннук үөрэнэн холобура туохтаабат. Били киэһэ буолла, ужин буолла, бары чэйдээн олоруохтаахпыт диэн уонна били күннээҕи хонуммутун кэпсэтэбит. Оччоҕуна оҕоҥ эмиэ били бэйэтэ тугу гыммытын кэпсии үөрэнэр, аха туох буолбутун кэпсии үөрэнэр оннук. Сорохтор били туох буолбутун дьонугар иҥнарыгар иҥин кэпсээбэттэр дьоно дьэ киэһээҥҥи аһылыкка олорон эрэн бүгүн дьэ туох буолла диэн тугу гынныгыт диэн оннук оҕону үөрэтиэххэ наада. Аһаҕас буола Аһаҕас буола үөрэнэллэр буоллаа дии дьонноругар. Төрөппүт кэпсиир буоллаҕына, бүгүҥҥү холобура туох буолбутун кэпсиир буоллаҕына, оҕоҥ эмиэ бэйэтэ оннук кэпсии үөрэнэр эбит. Сырдаан силинэ бэйэн дьэ кэргэҥҥин оҕолор. Аха, биир уоллаахпыт, кэргэним буоллаҕына МВД ветерана. Ону туохтаан уолум эмиэ туох полицияҕа үлэлии барыан наһаа баҕарбыта. Онтугата бile күүһүнэн иккитэ бile армия барахатаабытын ылбатахтара доруобуйатынан. Ол иһин былаана билигин хим биир отточе бile быыһыыр сулуспаҕа уолбут үлэлии сылдьар, эмиэ били дьоҥҥо көмөлөһүү көмөлөһүү буоллаҕа дии. Онон аҕатын туоҕун эмиэ били туохтуур диэбит курдук салҕыыр диэбит курдук буолар аха. Бэйэҥ икки уолаттары кытта улааппытым диэтин. Үс уол. Үс уолу кытта. Уонна оҕотох этим. Ону була хата били эн кыыскын онон хайаан да иһит туойуохтаахын игин диэннэр туохтаабаттар этэ. Барыта били кытаанах дьуһурство. Онон дьуһурствобытынан уочаратынан Оннук туохтуур этибит. Урут дьааһыла дьыссаат оҕону иитэр буолла. Биһи иккиэн общественнай үлэ бөҕө. Мин сүүрбэччэ сыл, сүүрбэ сыл дьахтар сэбиэт тугун сэбиэтин председателин, оройуоннааҕы сэбиэт председателинэн үлэлээбитим. Онтон улахан үлэ. Бу түө кыра оҕолоох үлэһити миигин онно туохтаан кэбиспиттэрин дьону бурҕал диэн хостоҕум. Аҕыйах ыйдаах уже биһи били роддомтан тахсан баран аҕыйах ый буолан бараннар төрөппүттэрбит үлэлэригэр тахсаллар эбит. Ону биһиэхэ былаана туох эһээлээх этибит. Биһи көрөрдөхпүтүнэ арааһата тоҕуһунчалаах ыйым буолуо. Кини сүүһүн сүүс сааһын сүүс түөрдүгэр сүүс түөрдүгэр өлбөх буолбута. Онон булаан ол биһитини ол эһээбит көрөрдөхпүтүнэ эһээбит эмиэ били улаатыннардаҕа дьэ. Олох аҕан өттүнэн аймах. Аҕам аҕата аҕам аҕата уһун үйэлээх этэ. Онно буллаҕына эмиэ олох түһэйбэккэ иҥин сылдьыбыта. Олох күн өлүөр дылы Дима дьиэтин уотун эмиэ хомуйар, иһитин һууйар, барытын дьаһайа сылдьар этэ. Өйүгэр сылдьан бар туохтаах. Түөһэйбэтэҕэ. Ити ааҕар иин буолан эмиэ буолла дуу? Хуох кини үөрэҕэ хуох этэ Дима аахпат Хуох этэ. тоҕо буолла хантан кэлиэ? Бэйэтэ оннук бэйэтигэр инник сылдьар этэ хайдах эрэ. Оннооҕун мин дьонум эмиэ үөрэхтэрэ суоҕа. Ийэм эрэйдээх оскуолаҕа барарбар хоонньоһо сытан первый кылааска киирэрбэр үөрэтэр. Фамилияҥ кими диэтэх, араспаанньаҥ кими диэтэхтэ бэрииһэбэбин диэр. Аатыҥ кими диэтэхтэринэ Ааныскабын диэр. Уонна ахсаан, ахсааны сүүскэ дылы үөрэттэ. Ахсааны билэр, буукубаны билбэт буолла. Аны мин үөрэххэ первый кылааска киирэммитим таҥаһым суох. Сэрии кэмэ, 42 сыллаах. Оҕолор, ыаллар оҕолоро дьэ өлбөх хуумка үгэ-үгэ хырса турдулар, балтараа биэрэстэлээх сиргэ үөрэнэбит. Мин була тиэргэҥҥэн олору көрөн ытыы-ытыы хаалан хааллым. Оннук ыарахан кэм этэ олох. Онтон ийэм эрэйдээх толкуйдаан былыр туора халтаҥ сонноох эбит, хара. Ол биэтэстээх эбит. Аны санаатахпына сатин быһыылаах. Ол биэтэһин көтүрэн киллэрэн ырбаахы тигэн оскуолаҕа ыыппыта төрдүс күнүгэр. Оннук ыарахан олох этэ олох. Сэрии кэмигэр. Үрдээх да. Биһиги ыарахан олоҕу олорон ааспыт көлүөнэ. Ол иһин били үөрэххэ гин тардыһыылара туох быһыылаах уонна убайа аҕа дойду сэриитии кыттыылааҕа ону били нууччалыы билиэххин ааныска нууччалыы билиэн наада диир үһү били нууччалыы билбэккэ тиийэннэр Хуруйар сэрииттэн Балтыларбын үөрэттэриҥ үөрэҕэ суох кини кыра үөрэхтээҕэ тубайым. Үөрэҕэ суох куһаҕан эбит, нуучалыы билбэт куһаҕан эбит, нуучалары кытта сылдьабын сэриигэ диэн суруйар. Ол балтыбын үөрэттэриҥ Аанысканы. Мин ол төбөбөр олорон хаалбыт. Ол иһин да үөрэххэ тардыспытым буолла. Ол иһин билэ суруй суруй Онно үс сыл сулууспалаан баран үс араанньылаах кэлбитэ. Уонна эрдэ бу дойдутугар кэлэн баран эрдэ бараахтаабыт ол араанньытынан эҥин ыалдьан. Арай суруйбатаҕа буоллар дии, ол суругу дии, холобур анарааттан олорон дии. Холобур бу Анна Прокопьевна холобур онно үөрэх ылбакка да хаалбыт Алыан сөп сөп. Оннук оннук. Бириэмэтэ датын, кэмэ датын. Биһи тоҕо да үөрэххэ наһаа тардыһыылаах көлүөнэ этибит. Уонна мин Москва үөрэнэрбэр олох ити бу элиитэ били кэлин элиитэ буолбут студеннар үөрэммит. Аркадий Алексеев баар этэ, Афанасий Мухалов, народный худуоһунньук баар этэ. Уонна ким академик Владимир Ларионов үөрэммитэ. Итинник үчүгэй оҕолор үөрэммиттэр. Манна кэлэннэр бары үчүгэй улахан үлэһит буолбут. Анаан минаатта Москваҕа үөрэммиттэр аҕыйахтара да буолуо диэн библиотека. Аны онну буллаҕына били институт, библиотечный институт диэн ол хаҕына. Московский государственный библиотечный институт диэн эбит. Ыала институт баар эбит. Аха, билигин булаана били кафедралар. Манна эмиэ институт культуры эмиэ бар. Оны улан дайын барыта кафедра, ол хаҕына була библиотечный ыала институт. Институт культуры болбута. Кэнники буллаҕына культура института болбутан тукалара. Уонна ол кэмҥэ Москваҕа наһаа да үчүгэй кэм этэ. Бары наһаа доҕордуубут. Институкка гени уопсайга олоробут да туох да хаһан да туох да криминал иин оннук-маннык суох этэ. Бары биир ыал оҕотун курдук. Араас ама оҕолору граница таһыттан, он Союзнай республикаттан барыларыттан, автономнай республикаттан барыларыттан үөрэммиттэрэ. Наһаа үчүгэйдик олоҕолорбуппут. Билиҥҥи Киинэҕэ көрөр курдукпут дьэ. Киинэҕэ көрөр бириэмэбит буллаа дьэ. Этте уну саҕа уон сыллардааҕы буолла да. Кини биоһонна сылларга үөрэммитэ. Алта сылларга. Алта сыллар хаҥаларыгар. Сардана Васильевна быйыл бу национальнай библиотека үбүлүөйдээх сыла дэтэрээһин бөҕөтө ыытыллар. 100 сылбыт буолар. 1925 сыллаахха тэриллибитэ биһи библиотекабыт. Уонна бу туох балаҕан ыйыгар 100 сылбытын билиэтиэхтээхпит. Онон хэбээстээн оттон тэрээһин бөҕөтө буолар. Уонна бу кэм сайдыытынан биһиги библиотекабытыгар арааһына билэргит буолуо дии. Араас саҥа туохтар технологиялар бөҕө киирдилэр. Ааҕааччыларбыт аны билигин библиотекаҕа кэлбэккэ эрэ дьиэлэригэр олорон эрэннэр суруттарыахтарын да сөп, онно олорон кинигэ да ааҕыахтарын сөп. Ол гынан баран ааҕааччы иһин биир дьаллар эдэрдэр. Били туохха кинилэргэ оннук туох условия тэрийэр буоллахпытчы билиҥҥи ааҕа урукку ааҕааччы уонна билиҥҥи ааҕааччы диэн олох олох атын били көрүүлээхтэр игин ол иһин онно түбэһиннэрэн биһи библиотекаларбыт библиотекабытыгар эдэр ыччат ырыттын диэн эмиэ оннук условия тэрийэммит эдэр ыччаттар биһиэхэ дьаллар аха Бэйэҥ ханнык отделга үлэлиигиний? Мин буллаҕына билигин отделым буллаҕына туох диэн кинигэни харайар отдел. Ол иһинэн буоллаҕына фондам аата миэнэ үлэм наһаа интэриэһинэй специальные виды документов диэн. Ол аата онно кинигэттэн ураты туохтар аудио-видео докуменнар, открыткалар, хаартыскалар, пластинкалар киирэллэр. Ол иһин былаана мен билигин эти звукозапиһи бэйэм интэриэһиргээн үөрэтэ сылдьабын. Ону ол грамм-пластинкаларга каталог таһарыахтаахпыт своднай. Ол онно дьэ ханна туох грамм-пластинка тахсыбытын ону туохтуубун, үөрэтэбин. Кэнники бу магистратураны үөрэнэн бүтэрбитин да? Аха. Биһон хаспар магистратураны бүтэрбитим. Ол били темабынан эмиэ звукозапиһынан диэммин. Аха, икки сыл очно үөрэммиппит. Онтукам былаана билигин миэхэ үлэбэр да наһаа үчүгэй көмөлөһөр. Үлэ уопсайынан үчүгэй эбит итинник. Аха, били аҕа уон эт оҕуон икки сыллаахха бүтэрдэҕим диэн. Ону били дьэ сааһыран баран аха, ол иһин били туох курдук буолар. Идэбин эмиэ били хаҥардаан, өссө кэҥэтэн биэрэр курдук буолан тахсыбыта. Сайдыы баран иһэр булла. Сайдыы баран иһэр. Оннук аха. Мин үлэлиирбэн аҕа уонтан эрэ тахха киһи баар этэ ити библиотека. Билигин хастары? Билигин икки үстэн тахха киһи үлэлиир. Икки үстэн тахха киһи үлэлиир. Оннук сайдыы барбыт. Үлэбит кэҥээн иһэр буоллаҕа дьэ, ол иһин оннук эмиэ хаҥа туоҕунан үлэлиибит. Библиотека массыыната да суох этэ. Биир аттаах этэ биттэриэгэлээх Калька диэн ааттаах. Ону биир татаар оҕонньоро көрөр. Онон дьэ ол кинигэни төттөрү таартаар. Аны ханна эмэ көһөөрү иҥиннахта кинигэ тиэйэннахтына тэрилтэлэртэн массыына көрдөһөр этилэр. Оннук этэ. Ол билигин дьэ олох атын библиотека. Иккис этээстэн урут били маамам хаҕана билин лифт сылдьар дии. Урут буоллаҕына маннык суумкалаах быаннан аллараа түһэрэллэр үһү. Уонна ол суумкаҕа Читанай заалаҕа. Э туохха киниэхэ түһэрэллэр. Читанай заалаҕа таһаараллар. Ону онно тардан ыланнар таараллар эбит. Билигин буоллаҕына лифт үлэлиир холобура. Өссө атын уларыйыы буолан иһиэ буоллаа дьэ. Ремонт буола турар улахан үһүс төрдүс этээспитигэр. Онон өссө даҕаны били туох өссө өссө хайдан иһиэхпит дии саныыбын библиотекабыт өссө кэҥээн иһиэ диэммин эрэллээхпит. Утум салҕанар оттон өссө сиэннэргэ игин бу библиотекарь идэлээхтэр бааллар дуу? Сиэннэргэ библиотекарь идэлээхтэр хуохтар. Өссө да биир сиэммит үлэлии сылдьыбыта. Ол гынан баллаана билигин аны эдэр ыччат туох диэн хайыдьатил урбаанньыттар кэлэн бардылар дии. Ол курдук эмиэ бэйэлэрэ дьыалатын тэринээһиҥҥэ диэҥҥэ кини оннук уурайбыта. Ону то баҕар эмиэ иһин иһиэннэр барыахтара өссө даҕаны элбэх буллахтара дьэ. Оннук аа. Аха. Анна Прокопьевна билигин кимнээххэ олороҕуну Хардана Мин орто уолбар олорор. Орто орто уолбун кытта олоробун дьиэлээхпит. Ээ, манна куоракка. Куоракка. Чааһынай дьиэ дуу, квартираҕа дуу? Квартираҕа. Бэйэбит оройуоҥҥа олороммут кооперативнай дьиэҕэ аҕабыт барахсан дьиэ атыыласпыта. Онно олоробут. Сайыҥҥы өттүтүгэр биһиэхэ тахсар, биһи чааһынай дьиэ олоробут. Анна Прокопьевна, бу дьон бу Сахабыт сирин бүттүүн көрөөччүлэригэр уһун үйэлэнии диэн бу кистэлэҥин баһаалыста этэрэ. Туоҕу? Уһун үйэлэнии. Туох да кистэлэҥ суох мин санаабар. Уопсайынан киһи үтүө санаалаах буолуохтаах, дьоҥҥо үтүөнү эрэ оҥоруохтаах, хаһан да куһаҕаны оҥоруо суохтаах дьоҥҥо. Уонна саамай чиэһинэйдик олоруохтаах. Эти билигин үбү-харчыны бөҕө дьэ сииллэр-аһыыллар. Мин мин хаһаҕабын. Чиэһинэйдик олорортон хаҕа үчүгэй суох. Оннук аа. Уонна буоллаҕына дьоҥҥо үчүгэйдик сыһыаннаһыахха наада. Кыыһырбакка, тымтыбакка. Куруук туох киэҥ холку көҕүстээх буолуохха наада. Ааҕыахха наада Мин туох да улахан кистэлэҥим суох. Спортунан дьарыктаммаккын да Онно доруобуйаны көрүнүөххэ наада. Хаамар этим мин. Аа, бу. Хаамар этим. Үөһээ Бүлүүгэ олорон биэрэк үрдүгэр олорбуппут, онно биэрэккэ киэһэ сыарда хааман. Чэбдик салгыҥҥа. Чэбдик салгыҥҥа. Бу куоракка кэлэмити таас баайсаммын бу атаҕы ырыһыт. Туохтуур уонна билиҥҥэ дылы билигин да зарядкатын хассыардаайы зарядка оҥорор. Көрдүгүт? Иһиттигит зарядка оҥорор. Бэйэни көрүнүү диэ. Дьэ олус үчүгэй биһиги Анна Прокопьевнаттан бу курдук тутан олороммут үчүгэй баайтык сүбэ ыллыбыт, махтанабыт. Өссө даҕаны чэгиэн, чөл сырыт, оҕолорун сиэннэрин аттыларыгар өрүүтүн сүбэ-ама буолаһарыт, тиэмэлиэхэ баҕаһанабыт. Өссө даҕаны уһун үйэлэн, этэҥҥэ һырыт. Сүһүөҕүн үрдүгэр сүүрэ һырыт. Билигин Владивостокка икки сиэним олороллор. Онтон биир сиэним оҕото уон ыйдаах оҕо кэлэ сылдьан. Миигин көрө-көрө үөрэр да үөрэр. Өссө олордоодугун гынаҕын да миигин диибин. Дьэ махтанабыт, бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Эһиэхэ махтал. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу эйгэ диэн дьиэ кэргэн аллаах биэриибит түбүттэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Ити курдук оттон урбаанньыттары көрүстүбүт, оннуттан биһиги бу курдук удьуордаан кэлбит ситими көрдүбүт библиотека үлэһиттэрин. Дьэ, доҕоттор, аныгыскы чэппиэргэ диэри көрсүөххэ диэри, Көрсүөххэ диэри. Доруобай сылдьын, этэҥҥэ буолун, сайыммытын үтүөлээхтик көрсүөххэйин.